Welcome back to the YouTube channel, man. Cameras, mama abu no concept mentiri iya ita dzuka banchi kumeneko. So pakati pano China yabwera tsopano publicly pa mbalang'amba ndi kutsutsana ndi chiganizo cha Trump chofuna kugwiritsa ntchito bomba la E-bomb ku dziko la Iran. Yes, recently positidwa apa ndithu a Trump iwo ayankhula kunena kuti ndikufuna ndigwiritse ntchito bomba loopsa kwambiri pa dziko la Iran. Bomba limeneli limatchedwa kuti E-bomb. Komanso amaitchulanso kuti is the most crushing bomb. Ndi bomba limene lithu limapwasula kupanga crush kunyenya china chilichonse. So actually othandizira amene angathandizira amene ali in charge wamkulu amene amakhala kuteteza chibomba chimene chichi amachidwa kuti Scott Bessent. Iyeyo ndipo wamema maiko ambiri kuti akuluakulu, it's either you are with us or against us. Akuti inuyo it's either kuti mukhala ndi ife America kapena mukhala against us. Komano timvane pano kuti aliyense akuyenera kuti akhale mbali ya ife. So E-bomb mwina nkumata apa kuti E-bomb chibomba chimene chichi ndi chibomba chake chiticho chimene a Trump akufuna kugwiritsa ntchito mpaka China ndi nkubwera publicly pangalang'amba kunena kuti yayi musagwiritse ntchito bomba limenelo pakufunika ndithu kukambirana. Anyway, bomba lake sikuti ndi la chilendo yayi. E-bomb imene likutchedwa kuti economic bomb, akuti ndithu chibomba cheza chuma. Yeah, exactly. Chibomba cheza chuma. Chibomba chimene iwo achigwiritsa ntchito, meaning kunena kuti akuti iwowa akufuna ayipulitse Irani ndi like ayinyenye kugwiritsa ntchito zibalo ma sanctions pa za chuma ndi iwo akuchita kuti chibomba ano akewo. So yeah, that's it. So akupempha maiko ambiri kuti awa joine. So pachitika chichitika chani akuti akufuna zoti maiko akhale ndi America then athandizire kuphulitsa ndithu dziko la Iran. Kuphulitsa kwake osati kwa bomba yayi, kwa bomba kuchako kanika, koma iye akuiza phrase kuti iyi ndi E-bomb, iyi ndithu economic bomb. So tikhale limodzi tidule ma businesses ose, maubale ose ma business achani tidule zimene zizi ndithu Iran isafale ikhale pa yokha. Yeah, yes, that's it. So China inazabwera. So China inatichani itabwera China inayankhula kunena kuti no, actually ife I mean zikuoneka zoti ma sanctions amene wawa ma threats awawa I think sangagwire ntchito. I mean sangagwire. So chimene ngapanga ife inu tango bwanji tingokulangizana kuti bwanji tangoyesera njira ya diplomatic mumvanani china chake mungumvana koma osati njira yake iyi. Sanctions and pressure will not help resolve the issue. China calls on all relevant parties to take responsible measures and resolve the problem through political and diplomatic means. China opposes illegal unilateral sanctions that have no basis in international law and are not authorized by the UN Security Council, and calls on all relevant parties to take responsible measures and resolve the issue through political and diplomatic channels. Yes, China tivani vanu. China ndi dziko limene Iran imadalira kwambiri in terms of kugula mafuta. Chifukwa 90% ya mafuta awo a Iran imagula ndi China. So ma sanctions osewa amene dziko la America laika pa dziko la Iran, ngati China itatena kuti chabwino tamva America ifeyo tikhala mbali yanu sitidzagulaso awa ndi kuti kumeneko ndithu kukhala kutha kwa dziko la Iran. Koma no, zinthu sizili choncho. China yo imene imagula 90% yokuti no, ife makamaka imene sitikugula, imene we are not buying it. You understand what I mean? Like idea yanuyo sitikuigula yayi. Ife ndithu to keep in touch ndi dziko la Iran ndi kumapanga ma business mmene tu timapangira. So pamene pajapo I don't think kuti pakhala china chake chosintha chifukwa chino kuti mbuyo mose ma sanctions amene wawa analipo kale and pamene ma sanctions analipo anthu amawa kupanga business ndi dziko la Iran kwa maiko amene amagulabe
still akugulabe. So it's not only China. So meaning kwenda kuti ma sanctions amene wawa amene kuwafinya adziko la Iran kugwiritsa ntchito ma sanctions ndiye kwena zoti sikuti kungatheke ya chifukwa chino kuti after China yo tiliso ndi Russia limene nayonso still ili mu business ndi Iran masiku bweraso mbuyo yayi tili ndi Turkey tili ndi Pakistan tili ndi Oman komanso tili ndi India komanso tili ndi Armenia. Maiko amene wawo onsewa ndithu ali pamodzi ndi Iran kupitiriza ubale umene iwowa amachita popanga business komanso ndi zinthu zina ndi zina. So that's the first thing. Chinthu china chimene I don't think kuti chingagwire njoona kuti chabwino komano after that pali major shift, pali kusintha kwa zinthu chifukwa pali dziko limodzi limene limatchedwa kuti pali UAE, United Arab Emirates. Kumene kuku iwowa ndithu adula ma ties ndi dziko la Iran, but especially ngati nkhani kuza ndi ma business kuti awako Iran ino ndithu tapangana amene ino ife ndife ma business athlapa mpata. Okay, izizi zabwera ku mbali yanji makamaka. Okay, nkhani yake remember kuti Iran ndi UAE especially Dubai abaga business abwino kwambiri. Taita makisani kogwe UAE timvana kuti Iran ndi UAE imabanga into business, ma business abwino kwambiri, right? So most of the times iwo aja adula maubale amene wawa akuti basi ife ndi Iran tadula maubale. Okay, why? Chifukwa chani? Iwowa akuti based nkhani yake akuti kuchoka pa 18 like 22, right? Pa 18 Iran akuti namonya ma ballistic missiles awiri amene amapanga target ujini kunyanja kwawo. So ngakhale sanapange cause damage iliyonse koma iwo akuti awonabe kunena kuti no, ifeyo tikuyenera ndithu tidule ma business ties chilichonse amene maubale athu ndi dziko la Iran, you understand? So tuonabe kuti afterwards zikhale motani mabe ngati zitakhala zatheka ndikuti imeneyonso nditi ndiyopwe ibweteka ngasi you know, yeah, that's it. If you know, you know, ibweteka analiso winaso kuti business partner wabo kwambiri, you know, UAE ngakhale UAE most of the times imakhala connected kwambiri ndi Israel komanso ma Americans. So mabomba awiri amene wawa dziko la Iran linanena kuti mabomba awiri amene wawa ife sitinapange ndife zimene zonso yayi, sitinapange ndife. Okay, sitinapange ndife, that's it. Akana chabwe ten tibwere kuma sanctions, ten tibwere ku chinthu chimene akuchitcha kuti e-bomb, economic bomb, chimene Trump afuna kugwiritsa ntchito to crush Iran. Chimenechi Iran chinthu mene achilandira bwanji. So Iran yankha ma statement awiri. Statement yoyambirira akuti izizi sizololedwa, choyambirira chimenechi sizololedwa chifukwa muwafinya ordinary people, anthu wamba muwafinya kwambiri, mwafinya anthu wamba kwambiri. That's first thing. Koma number 2 anampha kuona kuti akuti ati same bully different sanctions. Okay, don't adi different sanctions. No, same sanctions, different bullies. Okay, akuti zikumulinga kuti mabully but nanga makankhana kuza mabullies akuti mabully wa sinthana koma anozochitika zomwezi. Nthawi Obama anazanena kuti ma sanctions, nthawi ma president apita mbuyo osewa nkhani yake amati tifana tipanish dziko la Iran, tilipanikize ndi ma sanctions ndi economy yawo isakhali yolongosoka chanzo zimankhulidwa and ma sanctions wanayikidwa ya koma still Iran inapanga survive. Ndi akuona kuti izizi somwapanga apazi izizi will fail, zilephelekaso mulephera ma sanctions amene wasula kugeso chito pa Iran yamanje amakanika
Okay, munamba ndi omweyo ya ma sanctions yo munakanika munabwa ndi amanje amakanika mabweleraso yomwechi ya ma sanctions omwechi. Chabwino a JD Vance anafusidwa kunena kuti mukuona zoti ma sanctions amene mukwana napo akuti Iran itipanisha tiwononga ndi ma sanctions economy yanchani. Are you telling, do you know kuti Iran ibanga survive mwan nthawi banji? Like chifukwa chimene afuna ipange pressure, okay? Ndaigonjere iyoyo igonjera Americans. Nkhani yake iwo amabweza nuclear mpaka nafuna zikhazike m'mitu mwa anthu kuti nkhani nkhondo ya Iran kuti afuna awalese kukhandi nuclear. Pamene maumboni wonse akudzukira athu. Koma iwo bali zimene akufuna Iran ndithu igonje izagonjera iwo. Of course, ndi one of the countries the ena mamayiko amene alibe nuclear koma still wapanga magani. Enawo alima nuclear ndipo panga magani ndizomveka topanga magani sali nuclear. Koma awa alibe nuclear apanga magani fachani. Pena America sikumvesa Saudi ya awa azidimvera befe mafuta out zitenga imagine even panapa report lapa novala kuza ndi mafuta ku Venezuela. Akuti akutenga ata kupakula anthu acha. Akupakula kwambiri mafuta ku Venezuela. Realistically, and just real quick before I let you go, how long do you think Iran can survive with these economic pressures on them? So, it's always tough to predict that, and that's honestly not really our focus. They're under a ton of pressure. That pressure is conducive to our goal of ensuring they don't have a nuclear weapon. Whether they can survive a couple of weeks or a couple of months or possibly longer, so long as they don't have a nuclear weapon, that's what we're focused on. That's what the president, frankly, has already accomplished. We're just trying to ensure they don't try to rebuild that program, and that's going to require some consistent engagement. But again, if you look at just where this is today versus a few months ago, oil has come down substantially. Gas prices are down about 50 cents from their peak. We have shown an ability to do something amazing for our national security while also doing something that protects the economic interests of the American people. Ndi akuti basi iwo bwa Iran yo isakhale nuclear weapon. That's all. Kapano mukapanga check bwino mukaonetsetsa bwino mukupeza kunena kuti zinthu zawuzi ndizopoyirabe. Chifukwa kuti Iran yo inapanga survive for 47 years. Ndi ma sanctions omwewo ndi palibe chimene chingachitika so china kuti chachina ndoso. Guys, thank you so much.